zeddúr raikké, alhamdulillah. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Toi yar baade mikká de yián to video sibi deikkám. Sair fañs din dóri or Allah ye kase more ekkán zehénor mazé, Allar hókum zehénot ekkán hotá dháli diyé. Ki buli hoilé, añárar ze Amir sábe de asé decót góliyóre zuddó jihad ókkol goijjé, Amir sábe hoitó de Borma yián tukura tukura ói zaibou goi, guñça oinor tara boni, oinor de asé nahár boni zaibou, en hoitó. Te yián de asé ze honó báiye ende de asé hók buzí faijjó, dekí faijjó, boinne né náki no bone. Te alhamdulillah, mor zehénot ekkán de agurudde, Allaye ze zagar mazé manúic íbaré aníyore zai zulum gorér, zaga híyanor uore yó Bormar ze hálot óiye, e hálot incáallah biiznillah ói aibó de híyan dekír, mogor dilot zehénot gúredde sair fañs dinor. Te goróinna Allah, te ibá de asé tará manúic, ibá de asé asámi dóijje de no, ibá uggúa oinor bola ainné de, zendilla dóijje héndilla zodi eri di félaito, Allaye de asé taráre hefazot goitto. Toi incáallah biiznillah ibáre gólaiye de no, Bangladecór uore ki hálot óibo de, Allah baade kiyé no zane, incáallah biiznillah beggúnoré Allah zodi háiyote raikké de óile dekíba, beggúne dekí aibá Bangladecór ki hálot óibo de yián. Te iín de asé nounaya dahá zadde, keén tíyaiyóre fañri sañri hoór, iín de asé nouna dahá zadde. Incáallah Allaye gorí dibo, incáallah biiznillah. Tará zeén niki añárar hókkor manúiccúare aníyore zulum gorér, Allar arecó lorer. Te Allaye de asé incáallah sai no táibo. Sobur goró, bicí din no, bicí korib thaimor bútore incáallah. Hodún Bangladecór mazé hodún bicí hókkani robbani báiyain asé, bicí musulmaniyot ola báiyain asé, e báiyainnolla fet furer híyaye. Añárálla de, añára de giyé giyé añárar hotá hoó no forer. Ziín hodún Bangladecór mazé hókkani báiyain asé, iínolla fet furer elaya. Kiyá e báiyain diyó duk faibo, eddin héen lager diya. Kessú dhahañt munafekolla batfarolla buli Bangladecót hodún alem ulama báiyain asé, mascáf báiyain asé, bicí macállah forosgar báiyain asé Bangladecór uore. Allaye rahámot gorók taráre, Allaye hefazot gorók Bangladecór báiyaindóre. Allaye de asé bala musibotottú basók, lekin no basibó kiyólla, tarár de asé Hasina bir kuñur ókkol hodún eçé fori roiyé, ódor ziín militeri teliteri asé iína. Te iínor zoriya de asé no basibó, ítara yó saádde no basaibólla. E ham iín gorédde iínor mazé Bangladecór militeri ful córik asé. Zibá yala militerir fodán asé, íte de asé, iínor mazé ful ki ful involve asé ítara. Te hétolla no basibó. Ítara dará di gutái duróttu gorór. Te tamam báiyain de dua goríba, eçé kessú bála manúic asé, Allah taráre hefazot goríbolla. Te musulman báiyain añáráre tará sára diye bicí gom gom manúic iín. Hoóidde ende bura bála.